Bore da blant. Diolch am fawr iawn am ymuno gyda ni bore yma. Fydd eisiau digon o le arnoch chi. Yn gyntaf, rydyn ni yn mynd i gynesu'r corff ac wedyn fe wna i egluro beth fyddwn ni'n wneud yn ystod ein gwers heddi. Pen i'w ochr ac yn ôl. Ymlaen ac yn ôl. Ymlaen ac yn ôl. Reichiau nôl. Ac ymlaen. Reichiau fel sisiwr. Ymestyn i fyny ac i lawr. Ymestyn i fyny ac i lawr. Ymestyn i fyny ac i lawr. Lompian. Pawb i ddilyn fi. Pengliniau uchel. Coesau allan. Reichiau hefyd. Da iawn chi blant, arbennig. Fan hyn, mae gyda fi 2 bot. Ac yn y potiau yma, mae ffyn lollipop. Yn y pot yma, mae ffyn gyda gwahanol symudiadau. Ac yn y pot yma, mae ffyn gyda gwahanol rhifau. Felly fyddai'n tynnu un ffon o fan hyn, un ffon o fan hyn, ac wedyn mi fyddwn ni yn gwneud y symudiad yma am gymaint o hyn o weithiau. Yn y pot symudiadau mae 6 gwahanol symudiad. Felly yn gyntaf, fe wna i ddangos i chi y 6 symudiad gwahanol. Y symudiad cyntaf, ragwrth ymlaen. Cofiwch i ddefnyddio'r 2 goes. Y symudiad nesaf, cerdded allan. Wedyn naid twc. I lawr â ni i wneud eisteddiadau. Cofiwch i codi'r holl ffordd i fyny ac i lawr yr holl ffordd. Fyny ac i lawr. I fyny ac i lawr. I nôl lawr â ni eto i gwneud gwrthwasgiadau. Ac yn olaf, eistedd yn erbyn y wal. Mi fyddwn ni'n dal y symudiad yma am eiliadau. Os ych chi eisiau, allwch chi roi breichiau allan hefyd. Gobeithio bod pawb yn barod i ddechrau. Felly, byddai'n tynnu un ffon allan o fan hyn, un ffon allan o fan hyn, a mi fyddwn ni'n gwneud y symudiad yma gymaint o hyn o weithiau. Ydyn ni'n barod? 3, 2, 1, ewch!
Gwych! Da iawn chi! Gobeithio gwnaethoch chi gyd mwynhau'r gêm fach yna. Rydw i yn mynd i gadw rhain yn saff a fe allwn ni ei defnyddio pan fyddwn ni nôl yn yr ysgol. Rydyn yn mynd i symud ymlaen nawr at Mr Davies. Helo blant, mae 'da fi 5 sgil mwyn gwella'ch perfformiad yn redeg. Yn ni'n barod, yn un gyntaf, chi'n ymarfer cerdded hwn yn gyntaf. Felly cymryd eich amser, reolaeth, aroswch ar blaen eich traed hefyd. Dal eich hun i fyny. Sut mae angen gwneud yn gyflym, cymerwch ar rhedyd eich hun. Dyna'r un gyntaf. Yr un nesaf nawr, chi'n mynd i ryw fath o skip, bod chi'n dechrau hercian, bach yn gyflymach, ond dal digon o reolaeth. Y trydydd un wedyn, chi'n mynd i gyfri fesul 3. Fel hyn, gwmws yr un peth, ond bach yn gyflymach to. Felly, reolaeth unwaith eto. Bant â ni. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ymarferwch hwnna tan bod chi'n cael y reolaeth. Y pedwerydd gweithgaredd sydd gyda fi yw pengliniau uchel. Pawb yn gwybod fel yw pengliniau uchel, bant â ni. Eto reolaeth, pwmp o breichiau, cadwch pengliniau yn uchel. Yr un olaf, mae hwn bach yn galeftach wedyn. Chi'n gwneud ochr i ochr gyda'ch pengliniau yn uchel. Felly, dechreuwch, fi'n mynd i ddechrau yn y braich dde, coes chwith i fyny, a dwi'n mynd i ochr gamu yn ôl o blaen. Fel hyn. Cadwch reolaeth. Unwaith chi'n aderus, ewch bach yn gyflymach. Dyna'r 5 gweithgaredd. Felly, mi ddechrau i fi'n, i gael bach o gyddoriaeth. Cerdded yn gyntaf. Aroswch am yn god. Barod. Dwi'n mi ddechrau yn syth. Bant â ni. Dim ond i gyflym. Dal yn reolaeth. Ac ymlacio. Yna byddwch chi'n y mas. Skip sy'n nesaf, hercian. Yna di mewn o mas. Bant â ni. Cael ymlaen i fynd, pwmp i breichiau. Ar fynd eich trad. Arbennig, da iawn. Yr un nesaf, chi'n cyfri fesul 3. Cofiwch 1, 2, 3. Yn adlis, bant â ni. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Da iawn. Ymlacio. Yr
Un nesaf, penglin uchel. A ni'n mynd o mas. Barod, barod ni, penglin uchel. Pwmp i breichiau. Cyfran i fynd. Cadw tensiwn fan hyn. Arbennig, a un ar ôl. Ochr i ochr. Okay. Partwch, braich chi fyny, coes i fyny. Look. Cyfran i fynd, bach yn gyda'r bach. Da iawn. A ymlacio. Arbennig, da iawn. Gwyliwch hwnna'n wrth eto, mae'n ymarfer sut i reoli eich brichau a'r coesau, a bydd hwnna'n helpu chi ar gyfer dechrau redeg. Da yw chi. Fel dywedodd Mr Davies, fe allwch chi ail-wylio wers yma i wneud eto ar ddiwrnod arall. Gobeithio bod chi gyd wedi mwynhau, a diolch eto i chi gyd am ymuno gyda ni bore yma. Hwyl am y tro!